se llama? Espérate, vengo despertando. Adolf Thomas J. Junior Country Park. Arroyo City. Arroyo Ok, City. pues dale otra Ahí va. vez, dale. Ya, no, pues ya No, con eso. dale otra vez. No, está bien. Y No, ya llegamos. ¿A dónde llegamos? ¿Viene ahí? A Arroyo... ¿Qué voy a enseñar? Sí. ¿Qué? Hola. ¿Para quedarnos también? No, tiene que ser reservación. Me digas eso. Ya se me acabó todo el inglés ahí, a mi español. No pasa nada. ¿Y sí. puedo hacer ahorita o ya no? Pues en la enfrente acá en el agua, ya está lleno, pero nomás va a hacer campaña. Y una abajo. Una tent. Sí, por eso, nomás una tent. Sí. Mira, parqueas ahí por aquí y pásale para adentro y le agarras la placa. Vamos allá. No, porque va a ser diferente. Bueno, ahí voy. Se le acabó el español. Yo sí te voy a decir, se me acabó mi inglés. Me acabo de... ¿Te dijo? Aquí o por acá. No quería reservación. Ya. Y de alguien más viene para adentro, de ahí está la ventana. Nunca falla. Ahorita no había nadie. Ya se acumuló. ¿Puedo grabar? ¿Aquí el anuncio? Este. Ajá. Ya nos registramos. Me pidieron bastante información. Pero bueno, fueron como 15 minutos para registrarse. Hello. Hemos llegado. Llegamos, por fin. Oh, ya me dio frío. ¿Tienes frío bien ahí? Poquito. ¿Estás lista para acampar? Exacto. Así ahí. ¿Qué te ha gustado del viaje bien ahí? Comer Que vamos a tacos. acampar. Y a comer tacos del Stripes. Lalito, ¿esos niños hablan inglés? ¿Y qué les decían? No los entendían. ¿Y tú? ¿Qué te decían los niños? ¿Cómo hablaban los niños? Ahí está. A ver, viene, ayúdame. Guárdate para allá. Más. Y ella va. Ahí. Y di, acabamos de comprar esta casa de campaña y la vamos a abrir. Pero bien. ¿Es un unboxing? Ajá. Pues digan eso. Ya conseguimos un amigo y le va a hablar en español. Muy bien. Sí, bien. Hazle así, ¿no? Acabamos de comprar una casa de campaña. Oh. La vamos a abrir. Ya está, gracias. ¿Sí? No, es que el niño estaba hablando. Sí. Acabamos de comprar una casa de montaña. Vamos a usar las luces. Hoy. Hoy acabamos de comprar una casa de acampar Y la vamos a abrir. armar. Otra vez. A ver, Ya quedó. Estas señoritas no saben hacer nada. para café hay que guardar.
lado. Aquí, Ah, los hilitos. Sí. Ah, no, este va así. Con los hilitos. No, con las varillas. Pues no las traigo. Sí, 3 varillas allá adentro. Pero igual ahorita se las ponemos con este. No, no sé. Ahí está. Grábeme. Yo también quiero ver. Ahorita subes. Y que me vaya cayendo. Sube, amor, y ahorita te la paso. ¡Ay, se va a apagar! Pásale. Qué bueno, pa. Adentro del carro. ¿Qué es el ultra white? Ah, pues. Ahí te va a poner aquí en la esquina. Ahí. Aquí se ve el lado. No, cállate que nos caemos todos. La orilla está. En todo su esplendor. Nada más va a faltar la de atrás también lleva, pero... ¿Cuál? ¿Esta lleva techito también? Sí. No, pues está la otra, ¿no? La verde. Ajá. ¿Qué más? ¿Dónde está? Las tiritas rojas. Espérame a agarrarse. Sí, trae arena aquí. Se siente. Muy bien. Ok, bien ahí. Ahí quedó. A ver, esta es mi casa de campaña. Nunca he armado una, entonces ahora me voy bien, pues está más rápida. No, todavía no lo voy a adelantar. ¿Me echas esta buena manita? Parece un taco gigante. Estoy grabando ya. Ahí luego lo voy a adelantar. Imagino que esa es la casa. ¡Ahí está! ¡Ay, qué emoción! Hazle como se pone un documental de Discovery. Aquí se encuentra Geografía Ñera presenta. Aventura, ¿verdad? Posiblemente se trate del animal más vago de toda la creación. La especialidad es no hacer nada. Duerme por el día, duerme por la noche, duerme, duerme y duerme. Este espécimen habita en las áreas de una Mándame el video. Ahí está, y así nomás. Ahí está. Falta lo de adentro. ¿Cómo que lo de adentro? ¿Qué se le hace? Ay. Sí, pues es papel. Porque ese es el aluminio y está por dentro. A ver, viene acá con esto. Dame un tenedor. En caso de que me ataque, me defiendo con un tenedor. No creo, pero acá traigo la cartera, amor, que ya traigo la mano sucia. Ahí se traen, ¿dónde? Voy. Oye, de volada van a decir, no, estas no son de aquí. De Chontla. ¡Ay! Sí, hacemos. No hacemos, este pinche loco. Sí. Ay, pero bien calientito está acá. Mira, preparando la bebida. Idiotizante. Jugo para adultos. Y se mezcla y va para adentro. Ya estamos levantando el campamento porque se vino un aeronazo bien matón.
podido dormir nada. Pero bueno, vamos a guardar y va a irnos. Ahí ya no se vuela. A ver, la hora, ¿dónde está? 4:50 de la mañana. Nos vamos a ir porque no hemos podido dormir. Hay mucho viento, llovió. Y sí, pues vamos a ir. Manténganse actualizados. Ahora. Ahí está, ya está saliendo. Sí. Con el leche.